Сайн байна, хүндэтэ телехарагшад! Танай анхаралда «Жэгүүртэ хүлэг» гэһэн манай ээлжээтэ дамжуулга. Зулгы һайхан зунай сагнай одоол ерэбэ гээшэ. Зунай эхин һарада дунда һургуулинуудта, дээдэ һургуулинуудта болон ехэ һургуулинуудта ехэ халуун хаһа эхилдэг. Энэ юун бэ гэхэдэ, оюутад шалгалтаа үгэдэг гээшэ. Харин түгэсхэгшэд гүрэнэйнгөө шалгалта тушаадаг. Дунда һургуулияа дүүргэжэ байһан түгэсхэгшэд баһал дээдэ һургуулида ямар мэргэжэл абахаб гэжэ баһа урдаа асуудал табижа, шармайдаг гээшэ. Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэдые аяар 1932 онһоо бэлдэдэг гээшэ. Мүнөөдэрэй байдалаар энэ хэрэг ямар гээшэб гэжэ мүнөөдэр хөөрэлдэхэмнай. Манай студиин айлшан Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин түүхын болон хэлэ бэшэгэй дээдэ һургуулиин буряад болон эвенк хэлэ бэшэгэй таһагай даагша, педагогикын эрдэмэй кандидат, доцент Сергей Гармаевич Ашоров. Сайн байна. Сайн байна. Зай, нээрээшье мүнөө сесси боложо байна ха юм даа оюутадаймнай. Тиигээд оюутаднай зунайнгаа шалгалтануудые тушаажа, тиигээд түгэсхэжэ байһан оюутаднай гүрэнэйнгөө шалгалта тушаажа байна. Тиигээд хөөрэжэ үгыт даа, мүнөө үдэрэй байдалаар энэ буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэд багшанарые хайшан гээд бэлдэжэ байна гээшэбта? Мүнөөдэр манай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулида буряад хэлэн болон ород хэлэнэй ерээдүй багшанарые бэлдэдэг хоёр тэнхим ажаллажа байдаг гээшэ. Тиигээд ямар тэнхимүүд гэхэдэ, буряад болон эвенк хэлэ бэшэгэй тэнхим, хоёрдохинь буряад хэлэ зааха онол аргын. Тиигээд мүнөө жэл, зүб хэлэнэт, юундэб гэхэдэ, мүнөө эгээл оюутадай зунайнгаа шалгалта барижа байха ехэ хаһа боложо байна гээшэ. Тиихэдээ юун, июнь һарын дүүрэтэр мүнөө бүхы зунаймнай шалгалтанууд болохо, нэгэдэхи, дүрбэдэхи ангинуудта. Саашадаа мүнөө энэ жэл дүүргэгшэднай дүрбэдэхи анги бакалаврнууд, хоёрдохи анги магистрнууд мүнөө гүрэнэйнгөө шалгалта барижа эхилбэ. Үсэгэлдэр бидэ түрүүшын шалгалта абаа гээшэбди, бакалаврнуудта тушааба, буряад хэлэн, ород хэлэн гэһэн шэглэлээр гараха ерээдүй багшанарнай. Тиихэдээ мүнөө жэл табан оюутад дүүргэжэ байна гээшэ. Тиихэдээ эдэмнай яһала түрүүшынгээ шалгалта һайнаар тушаагаа, һайн сэгнэлтэнүүдтэ тушаагаа гэжэ хэлэхэ байнабди. Тиигээд саашадаа июниин 26-да эдэмнай дипломоо хамгаалха. Дипломоо хамгаалаад, тиигээд саашадаа, юун, минии һанахада, олонхи оюутаднай хуу ажалда оронхой мүнөөдэрөө. Харин юун, магистрнууднай, мүнөө жэл дүрбэн магистр дүүргэжэ байна. Тиигээд эдэтнай гүрэнэй шалгалта үгэдэггүй, харин диплом хамгаалдаг. Магистерская диссертация. Диссертаци бэшэдэг. Тиигээд эдэ магистрнууднай июниин 27-до магистерская диссертаци хамгаалха гэжэ бэлдэжэ байна лэ даа. Һайн даа. Тиихэдээ нээрээшье мүнөө энэ түгэсхэжэ байһан бакалаврнууд, магистрнууднай одоол шармайжа, тэрэ дипломоо болон магистерская диссертация бэшэжэ байна ха юм даа. Тиигээд мүнөө зундаа баһал энэ жэл бүхэндэ дээдэ һургуулинуудта, ехэ һургуулинуудта шэнэ халаан ерэдэг ха юм даа. Дунда һургуулияа түгэсхэгшэд өөһэдынгөө тиимэ мэргэжэл шэлэжэ абаад, ехэ һургуулида, дээдэ һургуулида ородог. Тиигээд энэ талаар мүнөө жэл энэ буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэл, тэрэ болбосоролой мэргэжэл гээд хоёрдохи мэргэжэл байна. Тиимэ. Буряад хэлэн болон ород хэлэнэй багшын мэргэжэл, тиигээд хэлэ бэшэгэй мэргэжэл. Хэлэ бэшэгэй мэргэжэлээр мүнөө жэл ямар тиимэ набор болохо гээшэб? За, мүнөө энэ үдэрнүүдтэ дунда республикамнай гээл даа, мүн бүхы энэ Ород уласаймнай бүхы дунда һургуулинуудта тэрэ ОГЭ, ЕГЭ дүүржэ байна гээшэ. Тиигээд ехэнхи һургуули дүүргэгшэд тэрэ сэгнэлтэнүүдые хүлеэшэд байна гэжэ бидэ дуулажа. Тиимэ даа, сертификатууд хүлеэшэд. Тиигээд манай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ ехэ һургуулида июниин 20-һөө документнүүдые абажа эхилхэнь. Тиигээд мүнөө жэл бидэ ямар оюутадые, ерээдүйе абаха гэжэ бэлдэжэ байнабди гэхэдэ, хоёрдохи жэлээ заочно тагтаг юм даа. Юундэб гэхэдэ, манда юун, очно, юун, бюджетнэ тиимэ һуури үгы хоёрдохи жэлээ. Харин мүнөө жэл хоёрдохи жэлээ заочно тагтаа бидэ 20 оюутадые гээл даа, абахаяа бэлдэжэ байна гээшэбди. Тэдэнэй хуу заочно орохо. Тиигээд ямар оюутад, абитуриентүүд ерэхэ аргатайб гэхэдэ, юун, дунда мэргэжэлэй һургуулинуудые дүүргэһэн, ородоор хэлэхэдэ, колледж, техникум, колледж, техникум гээд хэлэдэгбди, манда ерэхэ аргатай. Ямаршье колледж дүүргээд, ямаршье техникум дүүргээд, мүнөө жэл, һүүлшын жэл абахань. Тиигээд нүгөө жэлээ тэрэ ямар тэрэ шэглэлээр колледж юумэ дүүргэнэб, тэрэл шэглэлээр дээдэ һургуулинуудта орохо тиимэ шэнэ баһа хубилалта боложо байна гээшэ. Тиигээд мүнөө жэл бидэ 20 юун, абитуриент абаха байна гээшэбди. Тиигээд би юун гэжэ хэлэхэ байнаб гээшэ, мүнөө хүндэтэ телевизор харагшад, олон зомнай баһа дээдэ мэргэжэлгүй ябажа байна гээшэ. Дээдэ мэргэжэл гээшэмнай хэрэгтэй. Мүнөө багшанарай колледж дүүргэһэн ехэ олон баһа залуу багшанар маанадта ерэжэ, заочно таһагтамнай орохыетнай бидэ урижа байна гээшэбди. Зай, һайн даа. Тиигээд энэ хоёрдохи жэлэй энэ заочно таһагта 25, 20 оюутадые абажа байна ха юмбибди даа. Тиигээд энэ оюутаднай ямаршье түлбэригүйгөөр һураха. Тиигээд энэ түлбэринь хаанаһаа хангагдадаг гээшэб? За, тиихэдээ бидэ мүнөө гурбадахи жэлээ, дүрбэдэхи жэлээ энэ манай Буряад Уласаймнай болбосоролой болон эрдэмэй яаман энэ жэл бүри 20, 25 һуури манда үгэдэг гээшэ. Энэмнай түлбэригүй гэжэ хэлээ гээшэбди. Тиихэдээ мүнөө жэл баһа энэ 20 оюутадые абахадамнай баһа түлбэригүйгөөр орохо аргатай байна гэжэ хэлэхэ байнабди. Һайн даа, тиигээд үшөө эндэһээ саашань асуудал гарана. Тиихэдээ энэ манай Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманһаа иигээд түлбэри гаргашалагдаад, энэ мэргэжэлтэ бэлдэхэдээ саашаа баһа ямар бэ даа тиимэ эрилтэ байха гү? Ямар эрилтэ байнаб гэхэдэ, ну, юун, бакалавр түрүүн мүнөө жэл, ерэхэ жэл дүүргэхэдэ, тэндэмнай табан оюутад бии. Тэдэмнай юундэ, одоо энэ түлбэригүй һураһан байна. Тиигээд тэдэмнай 3 жэл юугээд, ехэ һургуулияа дүүргээд, тэрэ һургуулида ажаллаха ёһотой. Тиихэдээ тэдэмнай тиимэ договор, контракт гээшые һурахадаа, заабол тэрэ гэрээ гэнэбди, тэрэниие тэрэ ямар бэ даа һургуулитай хэлсээ хээд, Буряадай ехэ һургуулитай тиимэ контракт гэрээгэнгээ эрилтээр дүүргэхэдээ ошожо хүдэлхэ болоно. Тиигээд юундэб гэхэдэ, бүхы мүнөө нэгэдэхи ангида ороһон оюутаднай өөһэдынгөө нютагайнгаа һургуулитай гү, али энэ Улаан-Үдэ хотын болбосоролой захиргаантай гү, баһа тиимэ холбоо хэжэ, договор хэхэ ёһотой. Тиигээд тэрэ договор хэлсээ баталжа, тэрэ хэлсээ баталаһан хадаа тэрэ 3 жэл хүдэлхэ ёһо байхал даа. Һайн даа. Иигээд түлбэригүй һураһанайнгаа түлөө гээл даа, заабол 3 жэл тэрэ һургуулида хүдэлхэ ёһотой болоно, ха? Тиихэдээ тиигэжэ, юун гэхэ юм даа, манай болбосоролой эрдэм ухаанай яаман, манай Буряадай ехэ һургуули хамтаржа, иимэ мэргэжэлтэдые бэлдэхэ талаар иимэ гэрээ баталжа, мүнгэн һомологдожо, тиигээд мэргэжэлтэд бэлдэгдэжэ байна. Тиимэ. Юундэб гэхэдэ, мүнөө хүн бүхэн мэдэжэ байна ха юм даа, Һургуулинуудтамнай ганса буряад хэлэнэй, ород хэлэнэй багшанар бэшэ, бэшэ предметүүдээр ехэ олон дуталдана гээшэ. Тиихэдээ энэ жэлһээ эхилжэ баһа тэрэ целевой гэжэ баһа шэнэ юумэн бии боложо байна. Тиихэдээ тэрэниие баһа һургуулинуудтай хэлсэжэ, баһа ороһон оюутаднай тэрэ дээдэ һургуулияа дүүргээд, баһал 3 жэл ажаллаха ёһотой. Но 3 жэл ажаллаһанай һүүлдэ багша бүхэн өөрынгөө харгы саашаа мэдэхэ юм ааб даа. Тиихэдээ ондоо тээшэ ошоод ажаллаха арга байха. Һайн даа. Тиигээд энэ целевой подготовка гэнэбди, бэлэдхэл гээшэмнай баһа өөрын нэгэ юутэй байһан байгаа ёһотой. Тэндэ тэрэ эльгээһэн һургуули, жэшээлхэдэ, стипенди түлэхэ болоно гү? Так, мүнөө тэрэ асуудалаар ехэ арсалдаатай хөөрэлдэн болоо һэн. Юундэб гэхэдэ, һургуули бүхэн тэрэ эльгээһэн оюутанда баһа стипенди түлэхөөр баһа хүндэшэг байна гэнэ. Тиихэдээ манай захирал, ну, ректорнай гээ, юун, ректорат, энэ манай юун, Улаан-Үдынгөө болбосоролой эрдэм ухаанай яамантай хэлсэжэ, эдэмнай өөрынгөө түсэб соо оруулжа, баһа тэрэ стипенди үгэхэ арга боломжо бэдэржэ байна гэжэ хөөрэлдэн боложо байна. Хэрбээ тэрэ манай энэ эрдэм ухаанай болбосоролой яаман иигэжэ үүрэг дээрээ даажа абажа түлөө хадань лэ ехэ һайн байгаа гэжэ һанагдана. Һайн даа. Тиихэдээ энэ буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэл абаха гээ һаа, тэрэ федеральна Москваһаа үгтэдэг һуури үгы, гэбэшье хоёрдохи жэлээ заочно энэ манай Буряад Уласай болбосоролой болон эрдэм ухаанай яаманай зүгһөө мүнгэн түлэгдэжэ, мэргэжэлтэдые бэлдэжэ байнабди. Тиимэ. Юундэб гэхэдэ, би юунэй эхиндэ хэлээ һэм би, бидэ манда хоёр кафедра, хоёр тэнхим ажаллана гээшэ. Тиигээд нэгэ шэглэлнай тэрэ педобразование гээд ородоор хэлэнэбди, багшанарые бэлдэлгэ. А манай хэлэ бэшэгэй талаар болоно ха юм даа. Тиигээд педобразованидамнай манай федеральна, манай эрдэм ухаанай яамамнай 18 һуури жэл бүри үгэжэ байна. Тиигээд тэндэ 18 оюутад ороно, бюджетнэ һуурида ороно. Тэндэ оюутад мүнгэ түлэхэ бэшэ, тэрэ юугээрээ, ЕГЭ-гээрээ ямар сэгнэлтэ абанаб гэхэ мэтэ тэрээгээр орохо аргатай байна. Тиигээд сессия хайшан гээд тушаанаб, стипенди абаад лэ байха. Сессия ямараар тушаанаб, тиигээд лэ стипенди юумэ хуу абаха ёһотой. А тэрэнэй гадуур баһа тэрэ педобразование гээд хэлэжэ байнабди, нүгөө тэнхимдэмнай баһа нэмэри һууринуудые манай Буряад Уласаймнай баһа юун, яаман, баһа һуралсалаймнай яаман баһа нэгэ долоон һуури үгэхэ гэжэ баһа тиимэ хөөрэлдөөтэйбди. Һайн даа. Тиигээд энэ ехэ һургуулияа дүүргэһэн бакалаврнууднай тэрэ контрактаар һураһан һаа, жэшээлхэдэ, тэрэ договор гэнэбди, заабол һургуулидаа ошожо ажаллаха болоно. Харин тиимэ федеральна һуурида һураһан оюутаднай магистратурада орохо аргатай. Тиигээд энэ магистратурын талаар юун боложо байна гээшэб? Но бидэ манай тэнхимдэ магистратурын талаар тиимэ асуудал гардаггүй байгаа. Тиигээд жэл бүри бидэ 10, 11 магистрантуудые абадаг байгаа гээшэбди. Тиигээд лэ мүнөө һүүлэй үеын эрилтээр гүб даа, нэгэ мүнөө нэгэ энэ жэл манда һуури үгөөгүй. Тиигээд нүгөө жэл бюджетнэ һуури үгөөгүй. Бюджетнэ һуури үгөөгүй. Харин нүгөө жэл үгэхэбди гэжэ тиимэ хөөрэлдөөн бии. Тиигээд юун гэхэб даа, магистратурада ороходоо үхибүүд тэрэ эрдэм мэдэсээ дээшэлүүлжэ, юун, хуушан монгол хэлэ, мүнөө сагай монгол хэлэ бүри гүнзэгыгөөр шудалжа, монгол хэлэнэй багшашье болохо аргатай, монгол хэлээр оршуулагшашье болоод ябаха аргатай тиимэ мэргэжэлтэй гараха гэжэ бидэ бэлдэжэ байна ха юмбибди даа. Һайн даа. Энэ магистратура хадаа зарубежная филология гээд ородоор хэлэгдэнэ. Тиимэ. Тиихэдээ монгол хэлэндэ зорюулагдаһан. Тиихэдээ манай буряад хэлэ бэшэгэй болон ород хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэд энэ бакалаврынгаа тэрэ диплом абаад, энэ магистратурада орожо, үшөө монгол хэлэеэ үзэхэ, тиигээд буряад хэлэмнай баһал монгол хэлэнүүдэй нэгэ хэлэн ха юм даа. Тиигээд тэрэнээ бүри гүнзэгыруулха тиимэ арга боломжотой байһан һаа, мүнөө жэл баһа тэрэ федеральна һууринууд харамтайнь үгтэбэгүй гээшэ. Тиимэ, тиимэ. Зэ, һайн даа. Тиигээд, Сергей Гармаевич, энэ мүнөө сагай байдалаар хараад үзэхэдэ, дунда һургуулинуудтамнай манай Буряад уласай буряад хэлэнэй багшанар хэр дутана гээшэб, хэр хэрэгтэй гээшэб? Ну, иигээд хараад үзэхэдэ, жэл бүри бидэ олон залуу багшанарые гаргажал байна ха юмбибди даа. Тиигээд хэды тиигэбэшье, Буряад уластамнай буряад хэлэнэй багшанар дуталдажа байна. Илангаяа мүнөө һүүлэй үедэ тэрэ буряад хэлэн, гүрэнэй хэлэн гэжэ шэнэ программаар энэ Улаан-Үдэ хотымнай олонхи һургуулинууд хуу тиимэ программа нэбтэрүүлжэ, буряад хэлэнэй багшанар ехэ хэрэгтэй боложо байна. Тиихэдээ мүнөө дээрээ ехэ бүхы буряад хэлээр хуу бүхы һургуулинууд ажаллана гэжэ хэлэхэ аргамнай үгы. Юундэб гэхэдэ, баһа тиимэ залуу багшанар дуталдажа байна гээшэ. Тиихэдээ саашадаа минии һанахада, энэ юун, жэл бүри иимэ хэрбээ манай федеральна бюджетнэ һууригүй хадын, минии һанахада, яһала олон оюутад ерэхэ аргатай байна. Тиигээшье хадаа, жэл бүри бидэ хэды олон оюутадые гаргаашье хадаа, минии һанахада, манай оюутад тэрэ ондоо тээшэ ошожо ажалладаггүй, хуу багшын ажалаар ошодог лэ даа. Түрүүн бидэ, юун, буряад хэлэн, англи хэлэн гээд баһа шэглэлээр ябадаг байгаабди 10-аад жэлэй саада тээ. Тиигээд мүнөө иигээд хараад үзэхэдэмнай, бүхы тэрэ 10-аад оюутаднай буряад хэлые, англи хэлээрээ хуу заажа ябадаг. Тиигээд тэрэниинь ехэ һайшаалтай. Юундэб гэхэдэ, мүнөө жэл баһа энэ һүүлэй жэлнүүдтэ бидэ ганса буряад хэлэнэй багшанарые бэлдэнэ бэшэ, буряад хэлэн, уран зохёол ба ород хэлэн болон уран зохёол бэлдэхэдэмнай, юун, ерээдүй багшанарта ехэ туһатай, ганса Буряад уласта ажаллаха бэшэ, ород хэлые, уран зохёолоо зааха гээ хадаа хаанашье ошоод ажаллаха арга боломжотой байна гээшэ даа. Энэ талаар ехэ һайн шэглэл гэжэ би ходо хэлэдэг юм. Һайн даа. Тиихэдээ гансахан лэ буряад хэлэн болон уран зохёол бэшэ, хоёр шэглэл байхадаа оюутадта өөһэдтэнь ажалдашье ороходонь, хаа хаанагүй хүдэлхэдэнь ехэ хэрэгтэй мэргэжэл болоно юм даа. Тиигээд үшөө нэгэ иимэ асуудал, энэ нёдондо абтаһан тэрэ заочно гэнэбди, буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэлдэ ород үхибүүд һуража байна. Тэрэтнай юун нээрээ һонирхолтой. Тиигээд юундэмнай нёдондо хоёр ород яһатанай үхибүүд манда ерэнхэй. Тиигээд бидэ хэлэнэбди, буряад хэлээ яажа үзэхэбди гэжэ. Бидэ һургуулида буряад хэлэ үзөө һэмди, но буряад хэлэн гүрэнэй хэлэн гэжэ. Тиигээд, юун, бидэ буряад хэлээ ехэ шудалха дуратайбди гэжэ хэлээ. Тэдэн тэрэ ород яһатанай үхибүүд ерээд иигэжэ буряад хэлээ шудалхамнай гэжэ байхадань ехэ, манда ехэ һайн байна гээшэ. Тиигээд саашадаа баһа яагаабди, хөөрэлдөөбди. Но жэл бүри юумэнэй, мэргэжэлээ дээшэлхэдэнь нэгэ жаа буряад хэлээр хүндэшэгэ болохо, уран зохёол уншалха болохо. Но хэрбээ яагаа хадаа, ядалдаа хадаа бидэ ород хэлэн, литература заагаад ябаха аргатайбди гэжэ хэлээ. Тиигээд ямаршье яһатан зоной ерэхэдэ бидэ һургаха аргатайбди. Һайн даа. Нээрээшье энэ нёдондо ороһон группа соо, тэрэ заочно таһаг соо ород үхибүүд байхадань ехэ һонин байгаа. Тиигээд тэдэмнай буряад хэлэн гүрэнэй хэлэн гээд ород хэлэн дээрэ баһал буряад хэлэ зааха аргатай болоно ха юм даа. Тиимэ, тиимэ. Мэргэжэл абажа, диплом абахадаа. Тиигээд уран зохёол гээшые оршуулаад, оршуулһан уран зохёолшье буряад уншаад, тиигээд зааха аргатай. Тиигээд багшанарай тэрэ нүгөө шэглэлээр ошохо байгаа гүт гэхэдэ, үгы, бидэ эндэ һурахабди гээд лэ оюутад. Аха, тэрэтнай юун байнаб гэхэдэ, би, жэшээнь, практикум заажа гараа һэм би. Тиигээд практикум заахадаа тэрэ баһа тэрэ аяар 25 оюутад байгаа аяар. Тиигээд тэдэ хоёр оюутадта баһа анхаралаа хандуулаад, яг саг түргэн үнгэршэхэ байна. Тиихэдэнь индивидуальный гээд ородоор хэлэхэдэ, даабари үгөөд лэ, гэртээ хээд ерэхэдэ, тиихэдэнь яһала һайнаар хандастайгаар хээд ерэдэг. Бүхы даабаринуудые хээд ерээд лэ, Буруу байхадань энэ зүб гү, буруу гү гэжэ хуу харуулжа байдаг гээшэ. Тиигээд тэрэ, тиигээд мүнөө саашадаа баһа эдэ оюутаднай, минии һанахада, юун, яаха юм ааб даа. Баһа индивидуальна багша бүхэн ажаллаа хадань эдэмнай тэрэ юундэ, мэргэжэлдээ ехэ дуратай һураха ёһотой гэжэ найданабди лэ даа. Хэдышье энэ иигэжэ мэргэжэлтэдые бэлдэнэбди гэжэ, яһала жэл бүхэндэ тиимэ набор хэнэбди гээшье хадаа, үнэн дээрээ хараад үзэхэдэ, үсөөн лэ мэргэжэлтэдые гарганалди даа, хараад үзэхэдэ. Юундэб гэхэдэ, бүхы Буряад Уласаймнай һургуулинуудааршье, тиигээд энэ хоёр хүршэ Эрхүү можын Усть-Ордада болон энэ Үбэр Байгалай хизаарай Агын тойрогтошье багшанар лэ баһал дутагдажал байна. Тиигээд ганса багшанар бэшэ, баһа энэ бүхы телевидени, радио, энэ сонин газетэ юумэнүүдтэмнай буряад хэлэтэй мэргэжэлтэд, оршуулагшад, жэшээлхэдэ, журналистнууд хуу хэрэгтэй ха юм даа. Тиимэ, тиимэ. Мүнөө жэлэй байдалаар харахада, оройдоол табан хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэ гаргаад гэхэдэ, баһал нэгэ, юун гэхэ юм даа, сэдьхэлдэ нэгэ жаа уйтай шэнги байна даа. Гэбэшье тэрэ 20 гаран, болбосоролой шэглэлээр 20 гаран оюутад дүүргэжэ байна. Тэдэмнай баһа һургуулида ошожо, зариманиинь мүнөөшье багшалжа байна, оюутан байхаһаа багшалжа байна, тии, багшалжа байна. Гэбэшье тэрэ федеральна һуури үгтэдэггүйнь баһал харамтай байна. Юундэб гэхэдэ, бүхы энэ Росси гүрэнэймнай дээдэ һургуулинуудта, ехэ һургуулинуудта ямаршье предмет зааха һууринуудые үгэнэ ха юм даа. Тиигээд буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтые бидэл энэ Буряадайнгаа уласта, Улаан-Үдэ хотодо, Доржо Банзаровайнгаа нэрэмжэтэ Буряадайнгаа гүрэнэй ехэ һургуулида бэлдэнэбди. Тиигээд энээндэ үшөө һайнаар анхарал табяа һаань лэ ехэл һайн байгаа. Ехэ зүб хэлэнэт. Юундэб гэхэдэ, мүнөө һүүлэй жэлдэ энэ федеральна бюджетнэ һуури манда үгтэхэ боложо байна гээшэ. Но педобразование гэдэг тэрэ шэглэлээр үгтэнэ гээшэ. А хэлэ бэшэгэй талаар үгтэнэгүй. Нээрээшье ерээдүй энэ сэтгүүлшэн, журналист гэхэ мэтэмнай хаана бии болохоб гэһэн баһа асуудал гарана. Тиихэдээ мүнөө энэ жэлэй ехэ тэрэ залуушуулые ехэ абаха гэжэ манай ректоратнай ехэ анхаралаа хандуулжа байна гээшэ. Тиигээд тэрэ, та зүб хэлэжэ байнат, нээрээшье һүүлэй үедэ тэрэ юун, бүхы буряад хэлэнэй байдал гээшэмнай баһа һайжарха гэжэ һананаб гээшэбди. Юундэб гэхэдэ, Буряад уластамнай баһа ехэ ажал хэгдэжэл байна гээшэ. Хэды тиигэбэшье баһа, юун, манай ехэ һургуулида буряад хэлэнэй талаар, хэлэ бэшэгэй талаар саашаа баһа нэгэ жаа анхарал хандуулагдаха гэжэ найдая. Юундэб гэхэдэ, ерээдүй юун, сэтгүүлшэд, ерээдүй журналистнууднай баһал бэлдэгдэхэ ёһотой ха юм даа. Ганса педобразование гээд лэ һургуулиин багшанарые бэлдэхэ бэшэ, баһа эдэмнай ерээдүй, юун гэхэ юм даа. Ерээдүй манай тугаарай хэлэбэ ха юм биб тэрэ, журналистнууд, юун, эрдэмтэ, ямар бэ даа сонинуудта ажаллаха аргатай, тиимэ баһа ерээдүй залуу зониие бидэ баһа бэлдэхэ гэжэ баһа һанаатай байна ха юм бибди даа. Һанаатай байнабди. Тиихэдээ манай Буряадай гүрэнэй ехэ һургуулиин ректорат энээндэ ехэ баһа саашадаа анхаралаа хандуулха гэжэ найдаял даа. Зай, һайн даа. Иигээд хараад үзэхэдэмнай, мүнөө 2025 он боложо байна гээшэ. Тиигээд аяар 1932 онһоо буряад-монгол хэлэ бэшэгэй таһаг, буряад-монгол хэлэ бэшэгэй кафедра гээд байһан ха юм даа. Базар Барадин энэ кафедрые бии болгоһон, хэдэн олон жэл соо абажа ябаһан, хэдэн манай алдарта эрдэмтэд, Амгалонов, Доржиев, Раднаев, Эрхит Раднаевич гэхэ мэтэ олон-олон профессорнууд, багшанар зааһан. Тиигээд 1991 ондо одоол тэрэ түүхын болон хэлэ бэшэгэй факультет байһанһаа саашаа тусхай буряад хэлэ бэшэгэй факультет гэжэ бии болгогдоод лэ, хэдэн олон оюутадые абадаг болоод лэ, саашаа тэрэмнай үндэһэтэнэй гуманитарна дээдэ һургуули болоод лэ, иигээд хүгжэжэ байһанаа, һүүлдэнь тэрэ зүүн зүгэй дээдэ һургуулиин таһаг болоод, мүнөө дээрээ түүхын болон хэлэ бэшэгэй дээдэ һургуулиин иимэ нэгэ таһаг болоод ябана ха юм бибди даа. Тиигээд харамтайнь нэрээшье, сэхынь хэлэхэдэ, юун бэ гэхэдэ, энэ манай тэрэ үеын багшанарай, эрдэмтэдэй хэһэн ажал гээшые, тэрэ факультет бии болгожо, дээдэ һургуули бии болгоһониинь иигээд мүнөө дээрээ болошоходоо ехэ харамтай. Тиигээд саашадаа найдахаар байна, дахин лэ иигээд һэргэжэ гээл даа, манай энэ буряад хэлэ бэшэгэй түрэл, манай буряад хэлэ бэшэг, буряад арад зоной хэлэ бэшэг мэргэжэлтэдые бэлдэхэ хэрэг саашаа үргэлжэлхэ гэжэ найдадабди. Нэрээшье, хэлсэдэг һэм даа, саг сагта сахилза хүхэдөө гээд. Тиигээд бидэ хоёр тэнхим ажаллажа байна мүнөө дээрээ гээшэ хэлэе. Тиигээд дээдэ буряад хэлэн болон уран зохёолой дээдэ һургуули гээд баһа байна гээшэ. Тиигээд буряад хэлэн хүгжөөлгын баһа түб байна гээшэ. Тиигээд эдэ бүхы эдэмнай хамтаржа, саашадаа баһа нэгэ амяараа, нэгэ, юун гэхэ юм даа, институт боложо гараа хадань ехэ һайн байгаа гэжэ би һанадаг юм ходо. Юундэб гэхэдэ, бүхы энэ национальна республикануудай дээдэ һургуулинуудта, жэшээнь, тэрэ Хальмагта гү, али Татарстанда гү, тэрэ хэлэнэйнь факультедүүд иигээд түрүүшын һуурида табяатай байдаг. Ехэ захиралнуудынь ехэ анхаралаа хандуулжа байдаг ходо, хэды конференци, суглаанда хуу манай багшанар хуу хабаадажа ябадаг гээшэбди. Тиигээд харахада ехэ анхарал табигдажа, һуралсалайшье талаар, тэрэ ном гаргаха, эрдэмэйшье талаар ехэ багшанартаа туһаламжа үгэжэ, анхарал хандуулдаг гээшэ. Тиигээд хэрбээ манай энэ буряад хэлэнэй болон уран зохёолой талаар баһа иигэжэ саашадаа, үшөө саашаа манай ехэ һургуулимнай хандалга хэжэ, буряад хэлые түрүү һуурида табяа хадань ехэ бидэ баяртай ябаха байнабди. Һайн даа, Сергей Гармаевич, нэрээшье энэ буряад хэлэ зааха талаар аргагүй тиимэ ганса багшанарай асуудал, гэртэхинэй асуудал бэшэ, баһа гүрэн түрын асуудал ха юм даа. Юундэб гэхэдэ, Буряад Улас гэжэ байна, Буряад Улас, буряад арад зомнай байна, өөрын хэлэтэй, өөрын соёлтой, өөрын баян түүхэтэй ха юм даа. Тиимэһээ хэлэгүй арад гээшэ арад бэшэ. Тиимэһээ энэ хэлэ зааха, мэргэжэлтэдые бэлдэхэ хэрэг гээшэ ехэл хүндэшье хэрэг һаа, ехэ хэрэгтэй, нангин хэрэг гэжэ хэлэхэдэ алдуугүй. Хэрбээ багшанарые, мэргэжэлтэдые бэлдэхээ болёо һаамнай, юун болохо юм даа, үшөө мэдэгдээгүй, аймшагтай. Тиигээд мүнөө дээрээ тээ мэргэжэлтэднай гаражал байна, оюутаднай һуражал байна гээшэ. Тиигээд үшөө саашаа шэнэ бэрхэнүүд, энэ оюутад, шэнэ халаан ерэжэл, һургуули, дээдэ һургуули абаг лэ даа гэжэ хэлэхэһээ үшөө юун байхаб даа. Тиимэл даа, зүб хэлэнэт. Юундэб гэхэдэ, бидэ шэнэ бэрхэ, тиимэ буряад хэлэндээ дуратай, тиимэ, юун, Буряад Уластамнай элдэбын тэрэ мүрысөөнүүд боложол байна ха юм даа буряад хэлэнэй. Вот тэндэ иигээд харахада, яһала бэрхэ үхибүүд лэ хабаадажа байдаг. Тиигээд лэ буряад хэлэнэй талаар иигээд лэ ажал һургуулинуудташье, мүн ондоошье тиимэ организацинуудташье хэгдэжэл байна гээшэл даа. Тиигээд буряад хэлэмнай саашаа хүгжэхэнь болтогой. Болтогой. Зай, танда баярые хүргэе. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэймнай манай дамжуулга буряад хэлэ бэшэгэй мэргэжэлтэдые хайшан гэжэ бэлдэдэг тухай. Манай студиин айлшан буряад болон эвенк хэлэ бэшэгэй таһагай даагша, педагогикын эрдэмэй кандидат, доцент Сергей Гармаевич Ашоров. Манай дамжуулга хаража байгаарагты, энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэе. Дахин уулзатараа баяртай.